Dambomlo, dambomlo. Dambomlo, dambomlo. Hen up dambomlo, ahi dambomlo. Hen up kecho ahi kechodun aphan. Kardom. Kardom. Lake Tirkim ahavar lo. Tirkim ahavar. Tisso arong. Don phlikep sose arat atum armu kachingri pensi hen up vanponlo, lapen riso ejang thurpak pen, lapen adon mekar atum thurpaksi laso hen up kebi pining aningkan kethom plenglo, lapen mesen pen angnim toklung. Laso kecholong an ke hithi ru ke angnim prai pre set anji. Laso hen upsi pini nelitum aphan nangronponlo, lapen ingkuponlo, lapen solo ningkan kimi sitame palonponlo. Hala Tirkim ahavar lo. Lasi kadokave aphan sitame, Karbi Sengkan Kimi akardom sitame pajir-iklo. Alangli channel sitame do, Birta West Karbi Anglong District. Alangli YouTube channel along sitame humri dam-iktha, alangli mesen mesen video do, kelang mane important important ahormu angse lo alangli YouTube along ke, lasi humri dam-iktha, Birta West Karbi Anglong ahin pen sitame Karbi Sengkan Kimi akardom pajirlo, ladak Tirkim arongsopi alongsi nanghumridunlo. Nanghumridunlo, lapen hen up ahi tame chethak along sitame nangledun-iklo, kopai keme, kadokave nelitum nangkeledun thek apot tame, Arnam aphan tame hirjume hemlo. Lapen lapu Rongphar Thangho sitame nangchetongdun-iklo, alangli sitame YouTuber-iklo. Robinson TV. Alang nangli YouTube channel than-iktha. Robinson TV Live, Amren, West Karbi Anglong. Lasi nangtum neli YouTube channel ta subscribe, like, comment pitha, lapen alanglitum channel along ta subscribe tha, like, comment pitha. Choro lo. Puthot neli kachiningriji abangke lapu henlo, pini ning Sengkan Kimi Karbi atum katalon abangke ning arong lo, chipilo puchot kali. Jo lapu tuling tha. Non lahai tun dangbomlo. Armu ke-ongpi arat do atum aphan kecho kejun mesen pen kepiji aphan non tun dangbomlo. Lapen ladak ke nanglitum ketheklong ke bonghom phure athe, dali, motorma, lapen bandhakobi lahai si ketun lasi mane ok cholongleji pusi matha setame neli nangjaponthupo, lapu damthu sinang ho. Pu la aphrang langpon sinang. Dip kringkrang lo. Chomesen dorphlup lapen athu chubai, hana an non ladak ketun sop petang thailo. Lapen tun dangbomlang, athema armu aphai do-o pini don phlikep arat de kachetong chot kali. Havar kaprek kaprek pen sitame alangtum kachopha pen ladak kevang pen kecho kejunji aphan non ladak nang inghong plenglo. Laso kecho kejun kepi kapedorphlupji aphan ladak nimarli atum tun dangponbomlo. Lasi sanglin ko-anlo ketun pini detlo ho, nangli thanpon-ikji ma? Pini det emon asang si tun. Emon asang si tun detlo. Men pame-i ke di? Men. Ok lin ko-anlo? Ok. Ok bai dang bo. Lin phlikep. Oh, der kontel ta ho. Der kontel Karbi pen ke kopulo ne ho. Lin pharo isi la ra, lin phokep ansi phak ok abang phat tanlo. Lapen vo ok abang dolang. Lang kopi ok pen abang ketun dolang ke? Hen up ahi pen. Ako, oh, hen up ahi pensi tun danglo. Oh, tun rapetlo. Laso kachomat dakji aphansi neli ta Hamren pen ladak an vanglo. Cholongpo, junlongpo, lapen ning arong chipilo Sengkan Kimi akardom. Kadokave Karbi Anglong arat tok anu do-an aphan sitame kardom pi pajirthulo, kardom. Tangte thekdam longlo, donmarli atum, lapuson hen up ahi lapu ke, ilitum hako ahutsi, ilitum mate aphrang a-ove ahutsi arjulong chot, sitame ladak Tisso arong akangbura mate Tirkim akangbura alangli kamatha keme pen ove kimi atum aphan kejaponji aphan ansose kapachingthurponji aphansi alangli klem ponlo, keparlo. Kecheng ahut sitame neli langdunlo, lapen non ke kachethak apor sitame neli langdunlo. Lasi non abang ke tun pen dang pen non abang ke kecho-i aphan chesik ponlo. Si non abang ke chodampo. Jo, dak non an chodampo nelitum. An chodam lote dam-ikpo. Lasi kecho abang lang chunut dei ho. Pini ningkan, Karbi ningkan pini along pachetongdunsi. Laso angbong pen along nangchetongdun kopai MLA atum, MLA sir do, si Karbi apoho pen Karbi aphansi. Hala kulitin onang nelo. Kaprek alam ke ningje avelo. Ningkan kethom kechok lo bor ko. Ningkan kethom kechok. Mesen lo choro pik lo. Ate lason na. Ningkan kechuri ke, ningkan kechuri ke. Chok ke pute. Maphan ma. Ulang sate ha. Ulang sate. Lapen Samson Tisso. Samson. Hala alangli MAC sir pensi pipajo ponpo. Bor penang. Anim ke chok kori ha. Ini long ta penang bir be ke la. Kitu lo ta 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 ke.